Hice un vestido para sacarme fotos en el bosque. Miren lo que fue. Nos compramos una nueva cámara y estoy loca por hacer producciones de fotos. Pero no tenía nada de tiempo porque nos estábamos por ir a la costa. Así que busqué entre mis telas y encontré esta. Me encanta porque es delicada y tiene estos detallitos de flores. Arranqué a confeccionarlo, pero por falta de tiempo decidí hacer algún molde que ya tuviera. Así que hice el de este video. El procedimiento es el mismo, cortar, coser. Tuve unos problemas con el talle, pero al final quedó muy bien. Ya con el vestido terminado y toda arreglada, fuimos a buscar un lugar para sacar las fotos. Obvio, nos fuimos para el bosque. Y Dios, las fotos quedaron tremendas. El vestido quedó tremendo. Estoy muy contenta de cómo voy mejorando. Y espero que a ustedes también les guste. Nos vemos.